Дуьнен тӀехьара, эхарт хьалхара де ду, Дала гечдойла хьуна, Дала декъала войла, Дала къинхетам бойла. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. ХӀора адам, хӀора дегӀ, хӀора са хӀара валар Ӏовшур долуш ду хьуна боху жайнехь. Хьалхара жайна деша волавеллачу хенахь хьалхара патаргаш тӀехь яздина ду: الموت باب وكل الناس داخل. الموت كأس وكل الناس شارب. ХӀара валар неӀ ю хьуна, хӀара неӀ хӀорамма дӀайоьллур йолуш ю хьуна. ХӀара валар кад бу хьуна, хӀара кад хӀорамма дӀамер болуш бу хьуна боху жайнехь. Вай пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам: كل بني آدم خطاء. Адам пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, схьадаьлла долу адам гӀалат дийр ду хьуна. Масане хуьлу? Хьо мовло вайн юкъахь яьккхина йолчу хенан чохь, заман чохь, кхо цатам бинехь, вас синехь, кхо чӀогӀа аьллехь, массаьрга а доьху-кх вай я хӀокхунна къинтӀера довларца. ШариӀато ала боху хӀара, вайна ма-хаъара, воккхавар, декхарш хьаьрчош лелла а вац, шариӀато ала боху, хӀокхунна тӀехь вайна юкъахь арахь декхар лелахь стаг хиллехь, валахь, и гучувалахь, букъ бисина велаш, само йина иза дукха деза ду. Вай пайхамарс, Деле салам-маршалла хир боху, шайна юкъахь баха а баьхна дӀакхелхина болу шайн бусулба вежарий, йижарий, бусулба нахаца хила йолуш йолу юкъаметтиг хаза хиларх амал хьахаде боху, кхелхинчун пайда хир бу, тӀаккха вистхилчун вистхила къурба ду шуна. Вистхила. Дело. Амин. Дела реза хила, Дела реза хила, Дела реза хила. Юьртахь дика накъост вара, тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа хӀара бусулба дин дуьйцуш вара, ламаза мархаза вара. Дала декъала войла. Амин, амин. Дела реза хила, Дела реза хила. Дела реза хила, Дела реза хила. Молла лаьцна аса эр ду. Вайна ма-хаъара, молла вайна юккъехь ваха а ваьхна, вайна юккъехь кхиа а кхиийна, вай дукха а дезаш, вайна дукха а везаш вара хӀара. Лакхахь юккъехь буьйсанна шиъ даьлча, кхоъ даьлча хьо ара а ваьлла, ахь ладоьгӀучу хенахь, даимана молла гондахь Ӏаш кегий нах кербора хьуна, кегийчаьрца жима а вара, баккхийчаьрца воккха а вара, Дела цхьаъ вина вара, элча бакъвина вара, шен устазан вирд доккхуш вара. ТӀаккха комаьрша хилар цхьа а шеко яц. Цхьана суьйранна веана со волчу пхьарскӀеллина банкарчу Ӏимран хӀун боху? Наха цхьацца хабарш дуьйцур ду вайшинна юккъе, дов даккха гӀертар бу хьуна, шена хьо дукха веза хьуна, хӀара банке боз деана хьуна ша хьуна, юха а дахьар ду хьуна ша аьлла, иштта цхьа комаьрша стаг вара, молла диканиг вара, диканиг хиларца тоьшалла ду-кх вай Дала мукъ лахь. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала вай дина долуш долу тоьшалла къобалдина дӀа а эцна, йоккха мовлидна пайдехь хуьлуьйтийла. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Делан мулкано хӀара мовла хьовза вийр волуш долчу хӀуманах Дала мукъ лахь, Делан дуьхьа хӀокхунна къинтӀера девлина вай. Делан къинтӀера волий, Дала гечдойла хьуна, Дала декъала войла, Дала къинхетам бойла. Бо бисинчарна Дала иман, сабар лойла. Диканиг вай вара-кх мовла, вайн массарна а везаш вара, вай дезаш вара. Ткъа дика стаг хиларца дан тоьшалла ду-кх вай массарна а, дӀадоьрзур ду вай, Дала къинхетам бойла. Хьалха долуш ду.